aux ancêtres marins. Ancêtres, ne soyez pas surpris si je chante. Si je chante aujourd'hui, le ciel aura un mer, ce fleuve, un océan dont la fureur enchante. Ce fleuve merveilleux que nous nommons la mer. Ne me demandez pas pourquoi je me la houle, car le flux ramène aux lieux accoutumés. Ne me demandez pas pourquoi, loin de la foule, j'aimerais voir ces flots dans lesquels vous dormez. Car plusieurs d'entre vous, rude capitaine, partis, l'âme joyeuse et le cœur plein d'amour, se sont couchés au fond de ces ondes lointaines et dorment du sommeil qui doit durer toujours. Et pourtant, vous êtes les fils de la colline et vous aviez connu les chants de vos aïeux. Mais l'onde vous parla, sa parole câline, mit le rêve en votre âme et l'azur en vos yeux. Et vous avez quitté cette terre féconde, ô fils du sol, chercheur de domaines plus beaux, et vous êtes allé dans la vague profonde, laboureur de la mer, labourer vos tombeaux. Maintenant, vous dormez au sein des algues vertes, aux myrides aïeux, aux sublimes marins. Et seul le vent qui vient des montagnes désertes trouble vos soirs sereins. Quand la brise du large ouvre ses grandes ailes, quand, le long des récifs, la mer vient se heurter. Comme jadis, quand vous étiez sur vos nacelles, on vous entend chanter. Mais quand le ciel se voile, quand l'eau devient trouble, quand l'orage se fait menaçant dans les airs, quand le vent déchaîne et rôde, là-bas, et trouble, vos grands tombeaux déserts, quand le flot, comme un bras qui frappe sur l'enclume, à grands coups, et à s'abattre aux rivages altiers, quand le doigt de la nuit vient sillonner d'écume, aux sinistres sentiers, quand terrassé, soudain, par la brise trop forte, quelque navire errant, au loin vient de sombrer, à travers les sanglots que l'ombre nous apporte, on vous entend pleurer.